Кызлас аалдағы культура туразында 2018 чылда килкім тыхтағ тоғыстары пасталған. Олар «Культура» национальный проект хоостыра апарылғаннар. Хазна бюджетінең 15 миллион салковай хорадылған. Че ахча чардыхти пирілген ӱчӱн тоғыс 3 чылға сӧ тартыл парыбысхан. Пу тустың аразына культура туразы істі-тастынаң наачылал парған. Тура-хыры алыстырылған, чарытхы палғалазы тартылған, вентиляция турғызылған. Кӧрігҷілер залына 250 азыра кресло алылған, сцена чазалған. Прай пу нимені кирек синде тудар ӱчӱн культура тоғынҷылары чайғыда ох тик тоғыстар иртірчелер. Хайда даа стенелерні чағып сырлабызары киректелче, андағ нимелерні пос кӱзінең идерге сыдапчалар. Ахча даа сурин постары пӧгіп аладырлар. Пу кирекке чахсы хозым итче Пушкин картазы. Ол 14–22 частығ чииттерге пирілче. Орындағы культура туралары иртірчеткен ойын-иирлерге аннаң кірерге чарир. Пу тоғыс городта чахсы турғызыл парған. Асхыс аймаанда тізең, ол ам даа пик орныххалах. Пірее-піреезі чахсы пілігліг полбинчалар аны, пістің культура тоғынҷылары, руководительлер именно пу поселениеде. Пу районный учреждениелер пістің піди прайзы уже подключаться полыбысханнар Пушкинская картаға, тоғыс парча. И ниме, пу Аскизский районный центр культурада ол киноны хоостыра, олар мағат ахча тоғынминчалар. Прай республиканы алза, ӱзінҷі местодалар. Астағы культура туразы. Анда киноны хоостыра парча. Мероприятиелер пірее-пірее иртірчелер. Прай пу Асхыс районны алыбыза, Кызластағы культура туразы прайзына мағат тоғынча. Пушкин картазынаң Кызластағы культура туразында неделя сай иртірілчеткен дискотекаларға кірерге чарир. Чииттер ідӧк аймах-пасха мастер-класстарда, квесттерде араласчалар, ойыннар кӧрчелер. Пу оңдайнаң культура туразы 6 ай аразына 160 муң салковай тоғынып алған. Ол ахчаа тоғысха тың кирек компьютерлер алылған. Олох ахчаа тыхтағ тоғыстары иділче. Хакас хазна университедінің студенті Лада Сарыжакова чайғы тынағ тузында культура туразынзар тоғысха кірібіскен. Ӱгренчеткен кізее ахча кирек ле. Аның холында Пушкин картазы пар. Чиит хыс аны тӱзімніг тузаланарға кӱстенче. Пушкинский картада 5000 салковай полча. Мин уғаа хынчам чӧрерге центр Кадышевса, Топанов, уғаа хынығ спектакльлер кӧрчем. Оларның 2000 піс киноға чӧрчебіс. Паза пасха-пасха артисттер килзе, андар пар килчебіс. Пушкинский карта ол уғаа полысча студенттерге. Пушкинский карта чох полча, мин концерттерге чӧрбеҷіксім. Асхыс аймаанда наа оңдайнаң тоғынарға Ис, Ӱс Чул, Чоғархы Асхыс, Пирік Чул аал чӧптеріндегі паза Тӧӧ пазы посёлоктағы культура туралары пастабыстылар. И вот аалларда вот культура тоғынҷыларына тоғысты наачылаҷаң оңдай пирче ол Пушкинский карта. А піди унаға ла піди мероприятие иртірібіскен, и сым одырарға идіг киліспес. Аннаңар пу Пушкинский картаның хоостыра наа мероприятиелер сағынарға кирек. Піди улуғ мастер-класс иртірерге Пушкинский картаның хоостыра, и вот аны ол оңдайдаң ахча тоғынмаларға кирек. Наа тоғыс оңдайлары чуртаста пик орных парза, аалдағы чииттернің чуртазы уламох хынығ парар. Культура тураларында чон ӱзӱлбес. Алексей Боргояков, Алексей Бурнаков, хабарларға.